Fi^lipv^poi 1489 pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Nzaangc jieqv, Baulo kuinx mienh. Da'4 zaang da'1 yiemc. Yie nyei gorx-youz aac, yie za'gengh hnamv haic, jangx haic meih mbuo. Meih mbuo bun yie a'hneiv, bun yie orn-lorqc haic. Cien hnamv nyei gorx-youz aac, hnangv naaic meih mbuo oix zuqc kaux wuonv Ziouv. Da'2 yiemc. Yie tov Yu^o^ndie caux Sin^ti^ken, meih mbuo i dauh oix zuqc kaux Ziouv horpc fim dongh eix. Da'3 yiemc. Ziepc zuoqv juangc gong zoux nyei doic aah! Yie yaac tov meih tengx naaiv deix i dauh m'sieqv dorn, weic zuqc ninh mbuo caux yie qaqv zoux kuv fienx nyei gong. Aengx maaih Kaa^man caux zengc njiec nyei juangc gong zoux nyei mienh, dongh maaih mbuox faaux jienv ziangh maengc daan. Meih mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu zanc-zanc maaih orn-lorqc. Yie aengx gorngv nzunc, oix zuqc orn-lorqc maah! Oix zuqc bun mienh zieqv duqv meih mbuo zoux hnyouv suonc nyei mienh. Ziouv yiem fatv aqv. Maiv dungx weic haaix diuc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Yie nyei gorx-youz aac, yie aengx gorngv setv mueiz waac. Haaix nyungc zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, cing-nzengc nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, naaiv deix longx haic, horpc zuqc ceng nyei, yietc zungv oix zuqc zanc jienv yiem hnyouv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo oix zuqc longc mv deix Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv oc, zoux mbuo nyei hnyouv qaqv. Naaiv Baulo kuinx zinh ndaangc nyei jiu-baang, ih zanc yaac kuinx taux mbuo, mbuo yaac longc duqv nyei. Naaiv gengh longx nyei waac, jaaix nyei waac yiem naaiv mv yiemc Ging-Sou naaiv, da'8 yiemc naaiv. Mv gaax da'9 yiemc oc. Yie njaaux meih mbuo hoqc liuz yaac bun meih mbuo duqv zipv nyei, dongh meih mbuo haiz yie gorngv yaac bun buatc yie zoux nyei nyungc-nyungc, meih mbuo oix zuqc ei jienv zoux. Hnangv naaic, ceix baengh orn nyei Tin-Hungh ziouc caux meih mbuo yiem aqv. Baulo laengz zingh Fi^lipv^poi jiu-baang. Da'10 yiemc. Ziouv bun yie za'gengh orn-lorqc haic weic zuqc ngaengc nqaeqv lauh deix mv baac ih zanc meih mbuo aengx jangx taux yie. Yie maiv zeiz gorngv meih mbuo maiv jangx, se meih mbuo maiv maaih qangx bun Yie hiuv hnangv. Yie yaac maiv zeiz hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc yie qiemx zuqc haaix nyungc yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv. Maiv gunv maaih camv fai zoqc, yie buangv hnyouv aqv. Yie hiuv duqv buangh dangh douz, buangh dangh douz nyei ziangh hoc, yaac hiuv duqv buangh maaih mbenc nyei ziangh hoc. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv hnangv haaix zanc yiem haaix ndau duqv nyanc beuv fai hnyouv sie jienv yiem maaih zengc fai maiv gaux longc, yie buangv hnyouv aqv. Giduc bun yie maaih qaqv nyungc-nyungc, yie ziouc zoux duqv aqv. Mv baac yie maaih kuonx naanh nyei ziangh hoc meih mbuo tengx yie, naaiv se longx haic aqv. Meih mbuo Fi^lipv^poi Mienh hiuv duqv yie jiez gorn zunh kuv fienx cuotv Maa^si^ndo^nie wuov zanc, maiv maaih ganh norm jiu-baang fungx yie longc bieqc longc cuotv nyei nyaanh, kungx meih mbuo ganh nyei hnangv. Yie yiem Te^saa^lo^ni^gaa wuov zanc, yie qiemx zuqc nyei ninh mbuo juix daaih maiv zeiv yietc nzunc. Yie yaac maiv zeiz kungx oix zipv meih mbuo nyei zingh nyeic. Yie oix bieqc Ko^lo^si, Fi^lipv^poi jomc aqv. Meih mbuo nyei zaeqc daan yie leic, zaeqc daan duqv leic zinh camv jienv faaux. Meih mbuo funx daaih nyei ga'naaiv yie duqv zipv nzoih mi'aqv, zungv gauh camv. E^baa^fo^ndi^tatv dorh meih mbuo juix nyei zingh nyeic taux yie qiemx longc nyei ziouc gaux nzengc aqv. Meih mbuo nyei ga'naaiv se hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, Tin-Hungh haiz ndaang nyei ziouc a'hneiv zipv. Yie nyei Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc meih mbuo qiemx zuqc nyei yietc zungv ziux ninh maaih nyei. Ninh ziouc longc Giduc Yesu ceix bun meih mbuo. Mbuo oix zuqc yietc liuz ceng mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. Jangx norm, hoc dauh jangx gorx-youz nyei waac. Tov mbuox sienx Giduc Yesu nyei zuangx mienh, yie jangx taux ninh mbuo caux yie yiem naaiv nyei zuangx gorx-youz, yaac jangx taux ninh mbuo. 22. Yietc zuangx sienx Giduc nyei mienh lengc jeiv Lomaa Hungh nyei biauv zong wuov deix yaac jangx taux meih mbuo. 23. Tov Ziouv Yesu Giduc ceix en bun meih mbuo. Fi^lipv^poi Sou doqc dorng mi'aqv, bieqc wuov Ko^lo^si Sou oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc.